الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat saq tiang hormati, saq tiang cintai. Alhamdulillah, jelo niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang keican sehat wal afiah, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalem rangka ngiring hadiri acara majelis ta'lim, zikir, silaturahim tiang pelungguh niki, tentu dengan niatan harapan mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku peromboq amal ibadah saq teterima serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, leq kesempatan saq sampun liwat, sampun tiang matur bahas leq dalem masalah keutamaan-keutamaan saq teican tiang pelinggih tipaq berkat keberadaan tiang pelungguh saq jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga keutamaan, keistimewaan nike membikin banyak umat, bahkan kalangan para nabi, para rasul, seolah-olah talon ate, cemburu, isiq sebab keutamaan niki diberikan kepada tiang pelungguh selaku umat yang akhir, paling akhir umat, leq akhir para nabi, para rasul saq teutus, muq teican keistimewaan, kemuliaan yang luar biasa. Sampai Nabi Musa tertarik dan juaq sanget kepingin melet laloq Nabi Musa tejariang jari maraq tiang pelinggih tejariang jari umat Deside Nabi. Isiq kanden sekediq gati pegawean tiang pelinggih, laguq luar biase siq ngiring teganjar teican pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terhadap kenikmatan-kenikmatan niki patutlah dan sepantasnyalah tiang pelungguh dapat mensyukuri dan mempertahankan keberadaan tiang pelungguh selaku khaira ummah. Para hadirin wal hadirat, tiang pelinggih pasang niat leq dalem hal napi pun juaq saq araq nilai kebagusan, araq nilai ibadah. Ie taoq ngiring pasang niat saq sanget kenceng kuat adalah leq awal permulaan. Napi niat tiang pelinggih ngaraqang pengajian? Napi niat tiang pelinggih menghadiri pengajian? Napi niat tiang pelinggih mengisi sisen umur tiang pelinggih niki untuk menuntut ilmu? Niki adalah sebagai pondasi dasar. Marantan tiang pelinggih saq berwudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar. Aku wudu untuk angkat hadas kodeq. Tentu leq potun niat tiang pelinggih kita menghadirkan lillahi ta'ala. Semenikan juaq niat awal tiang pelinggih mengadakan, niat awal tiang pelinggih menghadiri, niat awal tiang pelinggih ngaraqang pengajian niki sampunang sampe lowong, sampunang sampe kosong. Perkuat niat niki saq pertame kalin adalah kehadiran, keikutsertaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah niat niki kokoh, marentan pondasi bangunan. Lamun wah niat tiang pelungguh niki kokoh menghadirkan Deside Allah Ta'ala leq pertame kali, maka timaq jaq berobah niat telaun lemaq. Timaq jaq lemaq demen wah setenge bulan berobah niat. Demen wah sebulan lain niat. Demen wah telu bulan bebeda niat. Demen wah empat bulan melentong-melentong niat. Ndeqn kembe-kembe. Yang penting niat tiang pelinggih leq pertame kali niki adalah aden kokoh, kuat, yakni keikutsertaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyeket saq wudu. Piran taoq tehadirang Deside Allah Ta'ala? Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar lillahi. Leq piran taoq tesebut lillahi ta'ala? Leq bisoqan pertama. Leq bisoqan kedue wah tekah sebut Deside Allah Ta'ala? Leq bisoqan saq kedue kali wah tekah karena nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar lillahi ta'ala? Wah engkah araq entat ngiring sebut Deside Allah Ta'ala leq bisoqan ketelu? Sampunkah ucapang lillahi ta'ala nyeket saq bisoq betek? Oh, leq pertame doang ton hadir Deside Allah Ta'ala sampe tutuq entat ngiring wudu, ndeq tuah ngiring yaq sebut Deside Allah Ta'ala malik. Mbe lain ate angen, mbe lain pikiran, mbe lain semanget tiang pelinggih oleq bisoqan muan saq kedue kali. Mbe lain pikiran, ate angen, konsentrasi tiang pelinggih nyeket saq bisoq betek. Bahkan sampai terakhir nyeket saq bisoq naek kirit saq terakhir, ndeq tuah sebut Deside Allah Ta'ala, berarti tiang pelinggih wah taq petelang mbe taoq Deside Allah Ta'ala leq dalem ate angen, leq dalem pikiran, leq dalem semanget, ndeq uwah entan araq hadir Deside Allah. Pertanyaan, apakah isiq kande ndeqn tesebut Deside Allah Ta'ala leq bisoqan kedue sampai bisoqan terakhir nyeket saq bisoq naen terus neq batal wudu? Batalkah wudu atau ndeq? Ndeq batal wudu tiang pelinggih. Kembeq nampun ndeq batal wudu? Karena kokohnya niat tiang pelinggih saq pertame wah taq ucapang lillahi. Maka niat tiang pelinggih juaq nyeket saq ngaraqang pengajian, hadiri pengajian, kuatkan kehadiran, keikutsertaan Deside Allah Subhanahu. Waye-waye. Waye-waye. Leq pengajian berikutnya, ye tot beniat. Et lalo rumbuq sahabat. Masih kanggo. Leq pengajian saq berikutnya, taoq tebeniat. Solen kaq lalo dagang parfum. Et lalo bejuan, solen bejuan umpame. Et dagang parfum leq kancen iaq. Sendeqman tedateng, ndeqman mulai pengajian, saling cerita, "Ni to parfum solah ambu." Ataupun niat-niat saq lainan, ndeqn kembe-kembe, isiq kanden wah taq kuat niat tiang pelinggih leq pertame kalin sebagai dasar tiang pelinggih beribadah, kehadiran Deside Allah. Nyeket saq sembahyang. Usolli fardal asri arba'a raka'atin ada'an mustaqbilal qiblah lillahi. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Oleq mulai penembeq saq ucapang Doa iftitah wah ndeq tebani tanggung jawab, apakah pol semangat tojok Deside Allah, apakah pol pikiran tojok Deside Allah Ta'ala, apakah pol konsentrasi nyambung kance Deside Allah, ndeq bani tanggung jawab. Kadang-kadang ye taon hadir, ye taon dateng, mbe taon puluq percek. Kadang-kadang ye taon hadir, ye taon inget, mbe taon puluq lompaqan. Kadang-kadang ye taon hadir, ye taon inget bahwa kompor ndeqman temate. Wan saq mulai bace doa, laguq karena baruq wan taq kenceng niat tiang pelinggih sembahyang menghadap kiblat empat rakaat jari imam ataupun jari makmum, ibadah keseni, sembahyang keseni, ndeq untuk sai-sai, laguq lillahi, maka ndeq batal sembahyang tiang pelinggih, ndeq rusak sembahyang tiang pelinggih, ndeq sede batal, ndeq sede sembahyang tiang pelinggih, zahir batin sembahyang tiang pelinggih sah, walaupun jaq macem lain ngelamang ate, pikiran ate, angen tiang pelinggih, karena awal adalah wan taq tepondasi, tedasar isiq lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Nah, maka tiang pelinggih leq dalem hal ngiring ngaji, Bismillahirrahmanir, tembeqn juluq kehadiran Deside Allah Subhanahu, keterlibatan Deside Allah Ta'ala leq dalem majelis tiang pelinggih, leq niat tiang pelinggih, leq lampaq tiang pelinggih, leq tujuan tiang pelinggih, leq dateng tiang pelinggih niki, aden saq kehadiran Deside Allah Ta'ala, keterlibatan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tembeqn isiq kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Berembe kejaoq nande, oleq niki Perantap ojok niki. Pire kejaoq nande oleq Gunung Ngamuk ojok niki. Pire kejaoq nande oleq Gedeng Pelungguh ojok taoq niki. Saq setiap lengkaq tiang pelinggih tebales siq Deside Allah Ta'ala pade pahale dait tiang pelinggih ibadah ndeq nuah betelah selame setaun suntuh, ie entan tebales entan selengkaq lampaq tuntut selengkaq. Anden 100 lengkaq berarti 100 taun. Anden 200 lengkaq berarti 200 taun. Berembe anden kadu mobil, tetep teetong pire lengkaq tiang pelinggih oleq Ketaq ojok niki, oleq Perantap ojok niki, leq niki Gunung Ngamuk ojok niki, leq Gedeng pelinggih sami ojok taoq niki, tetep teperetung adalah etungan lengkaq tiang pelinggih, khutwah fi khutwah, lengkaq demi lengkaq, teetung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pahale dengan saq ibadah setaun. Alhamdulillah. Maka kuatkan pondasi tiang pelinggih. Ya dasar tiang pelinggih aden keterlibatan kehadiran Deside Allah Subhanahu. Maka dawek. Anden telupaq nyeked daran aiq. Anden telupaq nyeked bekelor. Lapah laloq tumpah. Anden telupaq inem es, bedak laloq tumpah. Sampai telupaq apakah baruq wah kebace bismillah atau ndeq. Maka tiang pelinggih leq tengaq-tengaq te saq besuap, leq tengaq-tengaq te saq daran aiq, sunat teucapang bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Maka anden leq pertamen pengajian tiang pelinggih selaeq, leq pertamen pelungguh sami hadir leq majelis taklim niki, ndeq duah ya ucapang bismillahirrahmanirrahim. Maka mangkin niki ndeqman terlambat ngiring ucapang sareng-sareng rembaq-rembaq bismillahirrahmanirrahim. Asluha tsabitun fil ardi wa far'uha fis sama. Niat tiang pelinggih baruq tertancep to leq dalem sampe akah bumi, to leq liang lahat, to leq paling dalem bumi niki. Laguq pikiran tiang pelinggih timan jaq ngayang-ngayang bembe lain. Ndeqn kembe-kembe, saq penting niat tiang pelinggih adalah wat taq persembahang seluruh irup matin tiang pelinggih, ibadah tiang pelinggih niki adalah lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Wah de bace bismillah baruq? Oleq de saq lampaq wah de bace bismillah? Leq tengaq langan wah de bace bismillah? Taek jodok masjid wah de bace bismillah? Tokon de nyelepeq wah de bace bismillah? Besilen pelungguh sami wah de bace bismillah? Maka ya jari kafarah adalah bismillahi awwaluhu wa akhiruh. Oleq de pasang jilbab, oleq de pasang kuace, oleq pasang songkoq, oleq pereret kereng. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jari pondasin tiang pelinggih, berembe-rembe ruen goncangan dan goyangan, berembe-rembe ruen perjalanan tiang pelinggih ke depan, tetep tiang pelinggih adalah wah taq mulai dasar karena Allah. Hukum tebace bismillah. Araq pire hukum dengan bace bismillah? Ya? Araq pire hukum dengan bace bismillah? Oh, kena jaq santunan basen dah. Hukum dengan bace bismillah niki araq empat. Araq empat. Saq pertame, araq kalen wajib, araq kalen haram, araq kalen sunat, araq kalen makruh. Piran taoq te wajib bace bismillah? Ta? Leq awal. Awal te saq kembe? Awal pegawean. Berarti lamun de ndeq bace bismillah nyeken saq melinggih lite ngaji berarti dose. Atau pun ndeq sah pengajian. Taoq te wajib bace bismillahirrahmanirrahim adalah setiap tiap bace suratul Fatihah leq dalem sembahyang. Tiang pelinggih saq bermazhab Imam Syafi'i, wajib hukum tebace bismillahirrahmanirrahim setiap tiap bace Fatihah leq dalem sembahyang. Leq luah sembahyang, timaq te jaq ndeq bace bismillah, ndeqn kembe-kembe, cuman kurang afdal. Marentan saq baruq, hadiahang pahalen Fatihah timaq si fulan, si fulan, si fulan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ndeq tebace ndeqn kembe-kembe. Cuma berkurang keberkahan, kurang pahalen, kurang sempurna, kurang afdal. Lamun leq dalem sembahyang, ndeq tebace bismillah, eaq tebace Fatihah, resikon adalah ndeqn sah sembahyang. Baik sembahyang sunat, sembahyang wajib, sembahyang berjamaah, sembahyang munfarid, ataupun sembahyang jenazah, lamun tebace Fatihah, mun ndeq bace bismillah, maka sembahyang niki adalah ndeq naraq kenen, teitung dengan niki adalah ndeq nuah bace Fatihah. La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Ndeq teritung dengan senu sembahyang lamun ndeq tebace suratul Fatihah. Sedangkan surat Fatihah niki adalah teitung oleh Bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Berarti lamun te ndeq bace bismillah leq dalem sembahyang, nyeket saq bace Fatihah, resikon adalah ndeq sah sembahyang. Berarti wajib bace Fatihah. Saq keduan hukum adalah sunat. Sunat tebace Fatihah. Piran taoq sunat bace Fatihah? Ia taoq sunat baca Fatihah adalah setiap te saq gawe barang sunat. Setiap araq nilain ibadah, setiap araq kandungan sunat leq ibadah niki, maka hukum adalah sunat baca bismillah. Yat nginem. Nginem niki ibadah atau maksiat? Ya tergantung saq mun inem. Tergantung saq mun teih, lamun tinem berem aiq tuak, tuak-tuak niki ibadah atau maksiat? Maksiat. Wah tang indang tan dengan nginem. Wah de serioq, wah tang indang berembe entan Rasulullah daran aiq. Tang? Nyeket saq ngaji wiq ndeqman sempat. Jelo Jumat saq wiq. Nah, niki entan Rasulullah daran aiq. Caren Rasulullah daran aiq. Lamun aiq Zamzam, aiq Zamzam. Lah niki kan ndeq ie aiq Zamzam. Lamun aiq Zamzam sunat nganjeng. Sunat tenganjeng inem aiq terus andang kiblat. Baca bismillahirrahmanir. Laguq karena niki ndeq aiq Zamzam, maka Deside Nabi lamun daran aiq ndeq aiq Zamzam, maka melenggih Deside Rasulullah melenggih. Ndeq andang kiblat. Karena saq mun daran adalah ndeq aiq Zam, maka tiang mangkin niki mbit tokon temuriq kiblat, ndeq kembe-kembe laguq baca bismillahirrahmanirrahim. Legekan pertama jaq ndeq kanggo dua legek. Ndeq kanggo langsung tetonon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Awek njok kanan, dendeq berembok leq julun gelas. Karena kembeng corona. Masih kurang, umpama masih bedak, maka malik bismillahirrahmanir, karena kedua maka kanggon dua legek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Eling-eling. Peririq nojok ka awek, antuq nojok ka, sampunang ojok bawaq atau ojok julu atau ojok kiri. Eling-eling. Jadi ojok ka kanan. Masih kurang umpama bedak, maka kanggon teromboq malik. Laguq dendeq lupaq baca bismil. Lamun ketelu njaq terserah, pire-pire entan mele. Jangken bis ndeq kembe-kembe. Empat legek ndeq kembe-kembe. Karena ketelu kali. Kembe karena saq pertama jari ngelancarang, saq kedua jari jauq kotoran, saq tame malik, saq ketelu njaq adalah ia jari oat bedak. Ia jari oat adeq dendeq bedak, adeq dendeq melet ngi, kendeq lupaq baca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ia caren Rasulullah daran aiq. Nggih. Berarti ndeq bedak. Meno seno. Lamun masih bedak, jaq romboq bismillahirrahmanirrahim dua kali. Saq kedua. Mungkah bedak koloq. Mun legek langsung niki jaq berarti ndeq ering caren Rasulullah. Lepas. Ndeq kembe-kembe lamun ndeq nginem malik. Lamun saq yaq inem malik jaq alih nojok kanan, malik baca bismillah, daran malik engoh jok kanan, baca bismillah, daran malik sampai bis ndeq kembe-kembe. Laguq lamun wah cukup sekali niki doang bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah muq koloq niki berarti wantaq cukup ndeq bedak lalo. Niki sunat hukum tebaca bismillah. Setiap teaq gaweq barang solah, gaweq ibadah, gaweq pegawean sunat, hukum adalah sunat baca bismillah. Nah, nggih. Nasiq saq besebur. Ya, tinem. Tonon. Ai, lantung, nggih. Apakah yan pade dait saq nginem baruq niki? Lamun teparan aran nginem niki berarti pade hukum, yakni sunat juaq dendeq berembok leq julun piring. Apakah yan baca bismillah? Lamun wah baca bismillah, onaq nyeken saq besuap, jaq ndeqn periq malik ulang baca bismillah. Hukum baca bismillah niki sunat, sunat niki araq dua macam, araq sunat kifayah, araq sunat napi aran? Sasekian niki. Araq wajib kifayah, araq wajib ainiyah. Berarti araq sunat kifayah, araq sunnah ainiyah. Sunat ainiyah adalah sunat saq masing-masing tiang pelinggih niki ndoyang sunnah. Nah, araq dua sebab tiang pelinggih niki ya sunat baca bismillah. Araq sunat ainiyah, araq sunat kifayah. Umpaman mangkin begebung tecare Arab. Begebung tecare Arab medaran ataupun bekelor leq sekeq nampan, leq sekeq nare. Kancen tempat, kancen telu, kancen lime. Selapuq tiang pelinggih saq kancet lime begebung niki sunnah masing-masing baca bismillah leq suapan pertame, ya tembeq entan tebekelor. Masing-masing selapuq teniki adalah sunat baca bismillah. Ya teparan aran sunnah ainiyah. Nah, araq sunnah kifayah. Sunnah kifayah niki adalah maraq entan dengan saq baca ataupun jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tiang pelungguh selapuq tengiring bejawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Saq lebih niki jaq adalah sunat. Ataupun maraq entan dengan saq basing. Ataupun dengan saq pengantelan. Nah, saq pengantelan niki toq maiq. Dengan saq pengantelan niki baca bismillah niki hukum adalah sunnah kifayah. Lamun tuah sekeq baca bismillah, saq sekeq niki jaq ndeq sunat baca bismillah. Jadi salah sekeq niki baca bismillah. Barong-arong sai saq mele sunnah. Sai saq mele mauq pahalen sunnah. Iya baca bismillah. Laguq goyo kadang-kadang ndeq naraq inget baca bismillah. Ketelu, sunat, nah, napi aran hukum tebaca bismillah saq ketelu adalah haram. Piran taoq teharam baca bismillah? Setiap teaq gaweq barang haram. Lamun dengan gaweq barang haram, maka haram juaq hukum baca bismillah. Ya maling umpama. Ya lalo kelokoq ataupun bait petarang dengan. Ya lalo bait teloq manuk leq petarang batur. Adeq saq kediqan dosen mun baca bismil, ndeq kediq dosen laguq beromboq sayan lueq, kembeq dosen saq gaweq barang haram dait dosen saq baca bismillah. Ataupun inem saq baruq niki. Inem, minum minuman keras, khamar, ataupun bejudi, bebotoh. Adeq saq kediqan dosen mun baca bismillahirrahmanirrahim. Ndeq sayan kediq dosen, laguq sayan beleq dosen isiq kanden baca bismillah gaweq barang haram. Ndeq kanggo baca bismillah. Jadi mudah-mudahan dendeq tebae teican kemampuan ya melet-melet gaweq barang haram. Allahumma inni, napi aran doen tiang pelinggih saq anu niki, adeq saq tejaoqang oleq gaweq barang haram. Napi do'en niki sampun tengwi matur, do'en Habib Umar niki. Allahumma ab'idni min ladzati ma'siyatika warzuqni ni'mata ta'atika. Ya Allah, jaoqang gamaq kaji oleq kelezatan kenikmatan dengan saq gaweq maksiat, ya Allah, dait icanin gamaq kaji kenikmatan berembentan adeq kaji merase nikmat untuk melaksanakan taat kepadamu, ya Allah. Adeq saq teican nikmat gaweq barang taat. Adeq saq tejaoqang oleq kelezatan dengan saq gaweq maksiat. Saq keempat, saq ketelu adalah hukum tebace bismillah niki adalah haram lamun tegaweq barang haram. Saq keempat adalah makruh. Makruh tebace bismillah napi bilen dengan seno gaweq barang makruh. Lamun tegaweq barang makruh, maka makruh juaq hukum tebace bismillah. Merantan dengan jamaah laki saq ngelanjar, dengan saq ngudut. Nyeken saq sedut rokok, ucapang bismillahirrahmanirrahim. Makruh. Kemben? Karena ngerokok niki adalah hukum makruh. Ndeq tang wah jaq bedengah araq dengan bace bismillah, ya, sedut rokok. Leq mbe tot bace bismillah? Masih leq lawang, eaq tetame jeding. Eaq tetame jeding niki tesunatang tebace bismillah. Bismillah, a'udzubillah minal khubuthi wal khaba'ith. Angkaq juluan bismillah isiq a'udzubillah. Lamun tebace Quran kan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahman." Laguq nyeket saq base jaq tame jok jeding, jaq angkaq juluan bismillah, ya ampun, a'udzubillah. Bismillah, a'udzubillah minal khubuthi wal khaba'ith. Kembe? Karena a'udzubillah niki jaq adalah doe adeq sade ndeq terapetang isiq setan leq dalem jeding. Bismillah niki adalah permulaan tetembeq doe isiq ucapan bismillah, a'udzubillah minal khubuthi wal khaba'ith. Lamun bace bismillah leq dalem jeding, lisan tebergerak, ndeq kanggo, haram. Lamun tebace bismillah isiq lisan tebergerak leq dalem jeding, haram, ndeq kanggo. Ataupun ngedung-ngedung isiq Quran leq dalem jeding. Muq ngaser laguq ngedung. Marentan lagun Muammar seno umpamen. Unin leq dalem jeding, haram, ndeq kanggo. Laguq lamun te belagu-lagu, lagu Malaysia atau lagu dangdut, lagu napi jaq pun juaq, makruh, ndeq tekanggo. Makruh. Ndeq sampe laguq ngedung isiq Al-Quran, lagun Al-Quran jaq haram. Napi lagi nteq bace Quran. Lamun nteq bace Quran, bace selawat, dalem ate angen taoq tezikir, lamun nteq zikir leq dalem jeding. Hukum saq keempat, saq baruq niki makruh, yakni makruh tebace bismillah lamun teaq gaweq, nyeke gaweq barang makruh. Termasuk juaq bace alhamdulillah. Makruh tebace alhamdulillah leq pegawean makruh. Contoh, merantat saq ngudut baruq. Demen wah ngudut, dalem gati ntan temot. Muq terus tesugulang, berembe jage kenikmat dengan saq nyeke ngudut. Demen wah empos, alhamdulillah. Makruh. Ndeq sampe haram, cuma makruh ucapang alhamdulillah. Walaupun jaq atas nikmat, karena pegawean ngerokok niki adalah hukum adalah makruh, maka makruh juaq bace bismillah, makruh juaq bace alhamdulillah. Makruh ta. Leq dalem jeding jawab bang. Makruh. Piran tot jawab? Bares wet saq selesai leq dalem jeding. Pade dait nyeken tewirid. Nyeken bewirid sehingga ayaq sembahyang subuh umpamane sentutuq wirid tahajud. Mu napi aran subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah 100 kali umpamane araq masjid saq wah selesai ngebang. Mu ngebang masjid saq leq deket. Lanjutang wirid teniki bares demen wah selesai wirid, ye tao tejawab bang. Nah, saq makruh adalah nyeken tengaji maraq niki. Ngaji maraq niki terus ngebang leq musala, ngebang leq napi aran leq samping-samping niki. Makruh telanjutang napi aran pengajian teniki. Tesunatang te adalah betelah juluq indeng bang dait jawab bang. Anden te nyeken sembahyang sunat. Sembahyang sunat saq baruq. Yat selesaiang sembahyang tahajud kari serekaat doang. Karena telat tengase. Karing serekaat salat witir doang. Mu ye ton ngebang subuh. Piran teq jawab? Wat saq selesai sembahyang witir, ye ampoq tejawab bang. Mulai oleq awal, embe saq oleq tenapi aran oleq awal niki. Ndeq saq mulai oleq embe saq oleq tendeq mauq niki. Yani oleq awal, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Bahkan lamun teaq ndeq mauq jawab bang niki, maka sunat tengebang mesaq. Anden mangkin jaoq gati taoq bang. Ndeq saq leq deket, samar-samar seden, sawer-sawer seden bang. Mun nyeken tengaji, maka bares inggas ngaji niki sunat.